Un felis anochi, Marco. Felis anochi pa boso tur boso seguidornan. Marco, un reunion basta largo, pero practicamente, Marco, e ta di lamenta cu e parti di contenido mes, pa locual cu ta e tema crucial cu nos ta atende cune awe, masha poco colega a sa di haci uso di oportunidad aki. E tawata mas bien un cuestion di tiramento di lodo y tambe cu cierto coleganan a tuma trabou over di cierto parlamentario cu tawata tin e trabounan ey. Marco, e ta sumamente dificil pa nos fraccion por a aproba e ley aki, anto mi kier a splica brevemente pakico, Marco, pasobra practicamente nos fraccion a haci peticion ora cu nos tawata tin e rondanan di consulta cu e diferente stakeholdernan, un di nan cu tawata utilities, caminda cu tawata tin un presentacion financiero y tambe tawata tin un business case tocante di esaki. Anto caminda cu nos tawata desea mas claridad, pio ainda cu ora cu bo tawata haya e persona cu den e caso aki ta un register accountant di Plus Accountant a indica cu e mes tawata tin duda cu berdaderamente nan lo a ricibi cierto suma for di pais Aruba. Ayera nos a ricibi cu nan a dicidi di cambia esaki, cu ya caba e ora ey gobierno no ta bay cap e cantidad cu lo ser pasa pa AWSS, pero cu e ta bira cu directamente e ta bay pa nan. Pero Marco, esey no ta kita fo, Marco, cu si bo wak e inciso 2, ta keda toch cu gobierno por scucha AWSS, paso no lubida no, nan a hinke bou di e capa, bou di e paraplu, cu ta un overheids NV. Pero gobierno por determina y por haci cambio den e suma aki. Ademas, Marco, un par di aña atras, berdaderamente mi a haci e minister Ursula e pregunta aki, nan a papia pa bo por a construi un planta di purificacion nobo na Bubali, e lo tawata tin un costo di 60 miyon. Awe el a bin duna un splicacion cu tur e drop en de ran cu lo bin cu lo yega na 81 miyon. Pero Marco, aki nan nos ta papia cu ta placa cu bo ta bay ricibi for di turista y cu ATA a indica practicamente cu e turistanan no tin obhecion pa aporta na tur locual cu tin di haber cu sostenibilidad, pero locual si nan ta desea pa tin transparencia. Y lamentablemente, Marco, un biaha mas nos a biba den curpa y nos por a ripara cu transparencia ta leu di cas. Paso si bo ta pone documentonan crucial pa e parlamentario por a tuma su tempo pasa den dje anto dirigi su mes e ora ey mas diligente durante e debate aki, teniendo na cuenta envergadura, teniendo na cuenta cu ta un problema cu mas cu 20 aña di existencia, mi ta kere e ora ey si nos por a papia di un transparencia. Pero esaki no ta e caso y lamentablemente nos no por sostene algo cu ainda e no tin claridad pa nos. Y cu ainda tin cierto cosnan cu ta den nos concepto ta hopi fishy. Señora Gon, tambe Raad van Advies mester remarca cu nan ta sinti cu ta falta locual ta parti di e cuadro legal, e cuadro financiero, como tambe nan ta sinti cu mester kisas evalua bon en bes di bay riba locual ta e levy, wak con mester bay cobra tur e usuarionan, pasobra mi a bisa si ami no ta biba den e area unda cu e RWZI of e locual ta e parti di riool water no ta instala na e instalacion aki, e ora y pakico ami si tin cu paga pa algo cu mi no ta haci uso di dje, pero pasobra si mi ta paga un lugar chica pos bijvoorbeeld pa bay cu e awa. E injusticia nan aki Raad van Advies tambe ta señala, pero gobierno no a tene oido na nan. No a tene oido na dje y practicamente biniendo back riba e parti aki, bo tin hopi cas of hopi doñonan cu tin septic tank na nan cas, caminda cu nan ta paga septic truck pa asina por bin hasi nan pos bashi. Na momento aki debi na falta di mantencion na e RWZI na Parkietenbos a conduci den aumento di prijs pa esnan cu ta hasi uso di e servicio di e septic truck nan aki. Pero, Marco, na final di dia, supuestamente per 1 juli a e aminda e identidad lo keda funda, kier men e ora esaki mester ta soluciona, mi ta sigur cu abo, ami y tur esnan cu ta hasi uso di septic truck no lo mira un reduccion di prijs den nan cobransa, paso e prijs a krek, a aumenta pa motibo di hecho cu awor cu e distancia ta bay ta mas largo. Ora cu mi a hasi e pregunta tambe na e minister en cuestion, cu bo tin 75 truck registra cu tawata deposita of Hiba e awa sushinan na e RWZI na Parkietenbos. Ora ku nan mester bai hasi esaki na Zeewijk, bo a nota ku despues di un siman di tempu e 75 tròk aki a bira 43. Pero esei no tabata mi pregunta. Mi pregunta ta kiko departamento di DOW ta hasi pa por kontrolá esaki? Pasobra bo ta kontaminando nos medio ambiente. Bo ta minister di naturalesa ke men bo mester por salvaguardiá i bo ta un gobernashon ku ta traha horizontal ke men mester tin un bon relashon ku otro.